Oke sini login nok ke bor ke bong para nai mau nadi side dogo lama o kaisa phone paper nu yakhanai ke maximum bor ni nok ni pati ni bang ke oli muskang amta hai stone roisi maximum nok mane gana gini o pakar ya we amta karo hangke sako ma hangse snogo ai berai rok khana paila ha tei watui rok ni har pek rok kepi kusugui tonglia hingke amo khe boron malkhung hingke amo boron malkhung hingke o rok bonai mau thungjaga na amtai khe mang nok tangjak design yang rok bo hai mang hingke dustbin rojak dustbin nang je sajagya manui rok khibijak nai rok oro khe ma hingke yang asuk gari rok bo phaiya kisa kwsang jaga no hingke solar borong nok oro kaisa buphang naithok buphang tongo hingke oro design busa khe khaijak naithotok khe hingke taina rok bo amtai design mang hingke kaisa ni kwrui time rogo hingke maximum amtai khe no 400 bai solar bai ulai phone hingke oro battery bo charge ung tongo hingke horo light musuk khe oro namo power bank hai samung tang khe oro khe charge kaisa tongo oro jaga kusugo.